Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugünkü paylaşımlarım Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisiyle bir araya gelen, herkes tarafından beğenilen oyunculardan güzel kareler, mutlu paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Düğün töreniyle sosyal medyada gündem olan, sevilerek izlenen ikilinin aşk dolu fotoları, düğünden mutlu paylaşımları sizler için gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.